Which is the one you like best to play? It's like these mics is too fucking high and the bass is too motherfucking low. And they're like, turn these motherfuckers. You don't wanna get hot. Turn these motherfuckers off. The faces is fucked up from your fucking shit. Motherfucker. It's like these mics is too fucking high and the bass is too motherfucking low. And they're like, turn these motherfuckers. You don't wanna get hot. Turn these motherfuckers off. The faces is fucked up from your fucking shit. Thank you.